mtshana womdala, into endiyifunayo kuwe inye ukuthi ujonge oodadewenu. Wena usongumzali ngoku kubo, mna ndingumzali omkhulu kunawe, kodwa umzali apha endlini nguwe kubo. Sendiva mtshana, yokwenza njalo yandithembisa. Ndizozama kona yonke le nto itshiloyo inzima, kodwa ukuzama kona ndingafane ndiphinde. Xa umamele imiyalo akho nto enzima, ungahambi uqhathwa zizinto ezibona phandle. Ikho nto endiyishayo mtshanam, uyandiva? Ya, ndisaphulaphula. Andifuni ufowunelwa ndile ezindaweni zam kuthiwa naku uleqwa ngomntwana umithisile. Gqibezela iimfundo zakho, wandule usebenze, uthathe unkosikazi. Xa wenze njalo iyoba undithathe wandibeka phezulu, ndahlonitshwa nguwo wonke umntu olapha ekuhlaleni. Kodwa uba ngaba wenzanga njalo ndiyobonakala njengesihibi kule ndawo. Ke ngoku batshana bam, nikweziphi iiklasi phaa? Senikwawaphi amabanga? Oh, batshana bam, nixotha nekati ezikho apha. Eyi, madoda nazanga, andiseli koku, andiyiseli ijosi. Yena umtata ingathi nam ndizawucela ndenzele. Hey madam. Hello? Njani? Njani? Ngakaphili tuncedele ube. Ndicinga icebo lokuzama into yokudla apha ekhaya. Eyi, ever since umama empile kunzima nokudla and asinakwanto namhlanje, uziqonde andinakwacebo. Yho, hayi, ndiyenzela uthatha iinto zakho, iimpahla zakho zonke uzohlala apha nam. Njani ngoku sithando sam, because uyazi ubana ndihlala noosisi bam ababini and ndim umzali wabo ngokutsho. Uzobona abantwana yiza wena uzohlala nam apha. Ndake ndiyicinge ke ndiyibhekisise le nto itshoyo kamatana. Okay, ke siboyatshethe. Okay, sithando sam. Shap ne, ndiyakuthanda yazi. Thandwa ndim baba. Oh, dankie. Hey, madoda. Ayithini ya funeki. Awuqeqeka ukufunda yakho endlini futhi uthathe zonke impahla zakhe. Ukhe ubufake ngaphansi la siqhela ubufaka khona uma ngabe sesikoleni. Futhi asinawo ukudla sakudla isandla. Mhlawumbe uyekududa. Angazi. Imani guys, imani ma. Whoa.
ukutya nobhutweni kuhlangana aphi kahle kahle? Kwenzeka ntoni ubhutweni uhambe nokutya? Kwenzekani? Xelele nje mani. Yabona ndinoplani ngoku. Asibambeni abantu inkunzi. Singasize singayifumani imali. Imani guys, wow. Ngoku hambani nothatha imibese emangoya. Ukuba ke niyasaba uba masiyenzeni le nto, ndizawuyenza mna ndindodwa nindibukele. Mna ngoku ndihamba ndiyothatha into zokuzifihla. Yani nandenza isibhanxa zona. Ndaya ke phaa, nafika anikho. Beningatshoni xa ngaba ningasondela? Asesiyithethile ngale bantu zona, asisambeni qha. Guys, yabona ke namhlanje solala sitile ngani ngoku. Guys, nangomni. Guys, yabona ke kuphana imibese ngoku. Hayi rhani ndixhela kakubi mina. Wena uzomkhuthuza mna ndizomkhomba. Asihambe siyoquvana ngoku. Hey, hands up. Keep her on now. Balik, ungapili mo. Yabona ke kuze ingxaki yakho ngoku. Ngoba ndithe ndime ndizomkhomba wena uzomkhuthuza. Kungengxaki yakho ngoku. Le yokuphapha kwakho. Ndithe ndizoyenza yonke le nto wena ufika waphapha ke wahamba yomkhomba. Phaphile nna. Ndiphaphile nna yophaphile. Nanjomi. Yabona ke ngoku uzoqala wena kule game. Siqala kabona mntana ndishintshe intwana yakho ngeva. It's 10 now. 10 now. Yakho ngeva nje. Sidala kuzalwa. Awuva. Hema, insani. Ibo khuza umntana lomakhelwane. Ngoba nje losileyo. Umntana khona emoto. Suthi andiva siba nesiphinde singasothi andiva ngidala andiyazi uba ngidala ngiyazi Hayi wena uyasiqhela wena. Sithe uzoqala wena ubhizi yaxoxisa. Usiqhela wena, usiqhela. Yawe uyasiqhela wena. Ufile. Hayi ngithomba bambulale nawe ngithemba ukuthi ungibethe qha ngingomkhuleko. Angithomba bambulale ngithemba ukuthi ungibethe qha ngingomkhuleko. Hey, man. Elithi selimnandi sesisaqala noma sidinile.
Mina! Mina! Isasala igebengu! Oh, siyabonga babantu, siyabonga. Mdunasi. Molweni mhlekazi. Kunjani? Siyathenga mhlekazi kwakhona. Njengoba amakhaza namusa. Ngibona ubusika semndeni. Ngivumelana nawe kaka. Hey, nomzana. Ngenxa yoba inyanga ngibona iphelile. Awumviki. Kuma bendithi manje ufuna lanto. Cela uboleke lanto. Mhlekazi, ngehlelweni ngumsologweliswa. Ngalamini xa ndivela edolophini ndiseka nebridge lapha ngasentla. Ndirhawule ngamantombazana amathathu apha. Andikhomba ngesibhamu. Ayithathe yonke imali bendinamhlekazi. Loo nto eyenze ndangakwazi ukufinyelela kuyo. Bendisonqina ukuzokwakhela incoko-mbalisi. Ndingakunikezi imali yakho njenganesivumelwano. Ndehlelwa seso silevu mhlekazi. Akuthi ndiyasiva wona isitori sakho ngendlela ondichazela ngayo. Kodwa kaloku uyayiqonda ukubana xa ngaba uthathe into emntwini ufanele into uba uvele emntwini uyochaza. Ndingahlali mna ndisihlala ndingazi uba kwenzeka ntoni. Uyayiqonda ngasonto? Hayi mhlekazi, into edala intangezi bendicinga uba kwakufuphi ikhona imali endizawuthi ndibe nayo. Nakubeni kungenzekanga ngenxa yemdloniso kwelo cala. Ke ngoku ikhona into oyaziyo ibiyintombazana nje enye esisidudlanyana nje and emnyama, nenye ende emhlotshane, enye ibe mfutshane kodwa emhlotshane. Yazi eli bali undibalisela lona ngoku ndifuna ungqamana nelinye ixhego elibe labanjwa elilwe limpilo yayo esibhedlele. Litheni likwazi? Liyawakhuthuza nalo. Xa utsho kanje unokwazi ukubakhomba xa ubabona. Hayi ngabakhomba mhlekazi. Kuba kaloku nditsho nje bakhona abantwana kwanasibongile abasonakalayo kule nto elixhego. Nangendlela ochaza ngayo wena, heyi, ingathi iqonda ngqo phakubo. Mhlawumbe singake sibandwendwele nje ukufaka ilihlo ubone into yokubana akho nto uzoyikhumbulana xa ubabona. Akungcono siphathele khona mhlekazi. Ungcono siphathele yabuya ndiyenze le nto. Lapha
ayibabo kabantwana abacela ningaqali kakubi maxa kungenile ngubani ethatha imali yami baxoka abantwana uphi lo sidudla lokho kuthiwa bathatha uvele ubuye nalo sidudla masiyena hambani umkhomba muthi isana masibabopha isana siyabodudla ye futhi isana masiyamenze umntana lo sidudla wenina isana no masibabophe bazobaleka bawubaleka bayabaleka abasotsho abantwana bayabaleka mntwana wami sobabopha ngani ke Kanjani? Nansi imikhe asikhuphele imikhe segqitha abantwana sekwathini inkunzi banjwa amantombazana na aziba right wena faka yomibini soqinisekisa alithi uthe bonqefu babaleka bonqanhloko asibabahle ufanele alihle xa uyadlulile mntanami mfene yasinda ngoqoloza bazayibeka apha imali yami ukujuza kakhulu uzokutya intambo le ndiyayifuna le mali yababaleke tu izandla hayi wamthatha ngumani super hani Hey, yagijima ndoda yantombazana. kumele kuhlile ke ngo Injile. Yo, wabona injiro ndinje ndibanzi. Yilanda le emahlahleni injile ndoda. hayi izobhatalwa ngababa mntwana wami andithi ngabo ethatha le mali bexubene nentsomo yabo ngaba abantu befama ya intsomo yabo ibalekile bazokusebe beyimele ke bosimele ngeke siyimele thina into ukuthi zongaba mahlamba abhaqwa ngaba bazobhatala abantwana batheni nabo kele ngabikho icebo lizovela ndoda Hey, nani tena natulawa na osikethamile kanje. Imani. No pata kanjani usayifuna le mali? iphi imali Uphuphuthe. Nina indlela umfumana? Mfonele yazi namba yakhe. mfongeleni kaloku khalifana Hey wena, yini? Ubuqina ubamba inkunzi. Sile. On. Yemana ingele phone. Mina tsintsha. bacimba bafana basindile inamba yamalungu ikhona ngamfonele mfana andikhambina ayikho lento beliyifice ixeze ifundekela mfonele Hey, ndoda. Kunjani ba? Hey, akho nto inhlapha. Abantu abadadeni aba baxomisile ababambe inkunzi. Hayi, ufika ayiva ndoda yeza kumalungile. Wo. Ayike, sifumene kule ndoda. hayi mandibonge mhlekazi Njengoba ke sesifumene ngoku. Into endiyicingayo ngoku. Uyeza vele malume wami. hayi ndibulela kakhulu mhlekazi oko kuzophuma imali yami xa ungathi ndiyifunayo Ndicinga ngoku yami indima ndiyigqibile. Sendiyofa ngawe. Bandubone ukuba khapho ndakekho. akho uye mhlekazi Eh.